सर्वेभ्यः नमस्काराः। सिद्धान्तकौमुद्याः हलन्तपुल्लिङ्गप्रकरणे 11 पाठः। सेप्टेम्बर् मासस्य 20 दिनाङ्कः। येनाक्षरसमां नायम् अधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। मुनित्रयं नमस्कृत्य तदुक्तिः परिभाव्य च वैयाकरणसिद्धान्तकौमुदीयं विरच्यते। आदौ अष्टाध्यायी पारायणं कुर्मः। Any volunteers for repeating अष्टाध्यायी after me? Anybody? There's nothing to be worried about it. I mean, it's one of the easiest. You just have to repeat what I say, and yeah, you learn better that way. That's all. हरि ओम्। कृष्णन् महोदय। इदानीं श्रोतुं शक्यते वा? हा, हरि ओम्। श्रोतुं शक्यते। अस्तु। हरि ओम्, श्रूयते? अस्तु, आरम्भं कुर्मः। अ इ उन् अ इ ऋ लृक् ऋलृक् ऋलृक् ए ओङ् ए ओम् ऐ औच् ऐ औच् हयवरट् हयवरट् लण् लन् ञमङणनं ञमङणनं झभञ् झभन् घढधष् घढधष् जबगडदश् जबगडदश् खफछठथ चटतव् खफछठथ कपै कपै शशसर् शशसर् हल् हल् इति माहेश्वराणि सूत्राणि। इति माहेश्वराणि सूत्राणि। अथ प्रथमोऽध्यायः। प्रथमः पादः। वृद्धिरादैच् अदेङ् गुणः। इको गुणवृद्धि। इको गुणवृद्धि न धातुलोप अर्धधातुके। न धातुलोप अर्धधातुके नीति च दीधी वे वीटाम् हलोऽनन्तराः संयोगः। मुखनासिकावचनोऽनुनासिकः। तुल्यास्य प्रयत्नं सवर्णम्। तुल्यास्य प्रयत्नं सवर्णम्
नाज्झलौ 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 ईदूदे द्विवचनं प्रगृह्यम् ईदूदे द्विवचनं प्रगृह्यम् ईदूदे द्विवचनं प्रगृह्यम् अदसोमात् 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 शे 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 निपात एका जनाङ् निपात एका जनाङ् निपात एका जनाङ् ओत् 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 सम्बुद्धौ शाकल्यस्य सम्बुद्धौ शाकल्यस्य तावनार्षे सम्बुद्धौ शाकल्यस्य इतावनार्षे चितावनार्षे चितावनार्षे पुण्यः पुनः पुनः पुं ॐ ॐ ईदूतौ च सप्तम्यर्थे ईदूतौ च सप्तम्यर्थे ईदूतौ च सप्तम्यर्थे दाधा घ्वदाप् दाधा घदाप् दाधा घदाप् आद्यन्तवदेकस्मिन् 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 तरप्तमपौघः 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 बहुगणवतुडति सङ्ख्या बहुगणवतुडति सङ्ख्या बहुगणवतुडति सङ्ख्या श्नान्ताषट् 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 डति च दति च दति च तक्तवतु निष्ठा तक्तवतु निष्ठा तक्तवतु निष्ठा सर्वादीनि सर्वनामानि सर्वादीनि सर्वनामानि सर्वादीनि सर्वनामानि विभाषा दिक्समासे बहुव्रीहौ विभाषादिक्समासे बहुव्रीहौ विभाषादिक्समासे बहुव्रीहौ न बहुव्रीहौ न बहुव्रीहौ न बहुव्रीहौ तृतीया समासे तृतीया समासे तृतीया समासे द्वन्द्वे च द्वन्द्वे च द्वन्द्वे च विभाषा जसि विभाषाजसि विभाषाजसि प्रथमचरम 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 तयाल्पार्ध तयाल्पार्थ तयाल्पार्थ कतिपयनेमाश्च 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 पूर्वपरावर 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 दक्षिणोत्तर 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 अपराधराणि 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 व्यवस्थायाम् असंज्ञायाम् व्यवस्थायामसंज्ञायाम् व्यवस्थायामसंज्ञायाम् स्वम् अज्ञातिधनाख्यायाम् समज्ञातिधनाख्यायाम् समज्ञातिधनाख्यायाम् अन्तरं बहिर्योगोपसंव्यानयोः अन्तरं बहिर्योगोपसंव्यानयोः अन्तरं बहिर्योगोपसंव्यानयोः स्वरादिनिपातम् अव्ययम् स्वरादिनिपातमव्ययम् स्वरादिनिपातमव्ययम् तद्धितश्च तद्धितश्च असर्वविभक्तिः असर्वविभक्तिः तद्धितश्च असर्वविभक्तिः कृन्मेजन्तः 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 त्वा तोसुन् कसुनः त्वादोसुङ्कसुनः त्वादोसुङ्कसुनः अव्ययीभावश्च
अव्ययीभावश्च अव्ययीभावश्च भवतु धन्यवादाः सिद्धान्तकौमुद्यां नकारान्तः पुल्लिङ्गाः अधीयन्ते नकारान्तः पुल्लिङ्गः पथिन् शब्दः ह्यः दृष्टः पथिन् शब्दे सर्वनामस्थानेषु परेषु कार्यद्वयं विशिष्य विहितम् इतोत्सर्वनामस्थाने इत्यनेन इकारस्य अकारादेशः एवं थोन्थः इति थकारस्य न्थादेशः धीयते तत्रापि सुप्रत्यये परे एताभ्यां कार्याभ्यां सह पथिमथिरुपुक्षाम् आत् इति सूत्रेण अन्तादेशः आकारः क्रियते सर्वं मिलित्वा पन्थाः इति सुप्रत्यये रूपम् अन्येषु सर्वनामस्थानेषु इकारस्य अकारादेशे न्थादेशे थकारस्य च कृते उपधादीर्घः क्रियते तेन पन्थानौ पन्थानः पन्थानं पन्थानौ इति रूपाणि भसंज्ञायां सत्यां शस्प्रभृतिषु अजादिषु प्रत्ययेषु टेः लोपः क्रियते भस्यतेर्लोपः ति नाम अत्र इन् इत्यस्य लोपः भवति पथिन् मथिन् रुभुक्षिन् इति त्रिषु अपि तेन पथिन् अस् पथ अस् पथस् पथः पथा इत्यादि पदसंज्ञायां तु शस्प्रभृतिषु हलादिषु प्रत्ययेषु नकारस्य लोपः क्रियते पथिभ्यां पथिभिः इति भवति इदानीम् अस्य शब्दस्य स्त्रीत्वे नपुंसकत्वे च किं भवति इति कश्चन विचारः क्रियते दीक्षितैः पथिन् शब्दस्य स्त्रियां नान्तलक्षणे नीति भत्वात् टिलोपः इति उच्यते अस्य स्त्रीलिङ्गे कथं प्रयोगः इत्यपि प्रश्नः इत्युक्ते पथिन् शब्दः नित्यं पुल्लिङ्ग एव किन्तु समासे कृते तथा शोभनः पन्थाः यस्याः सा इति अन्यपदार्थे बहुव्रीहौ कृते सुपथिन् इति भवति शोभनः पन्थाः यस्याः सा इति सुपथिन् इति प्रातिपदिकम् अस्य स्त्रीत्वविवक्षायां ऋग्नेभ्यो नीप् नान्तलक्षणः ऋकारान्तेभ्यः नान्तेभ्यश्च नीप् प्रत्ययः स्यात् इति सूत्रेण नीप् भवति नीप् प्रत्यये ईकार एव शिष्यते सुपथिन् इ इत्यस्ति अत्रापि भसंज्ञा भवति कप्रत्ययावधिषु यकारादिषु अजादिषु च स्वादिषु इति उच्यते अतः स्वादिप्रत्ययः अयमपि अजादिः तेन अत्रापि भसंज्ञा विद्यते भसंज्ञायां सत्यां भस्यटेर्लोपः इत्यनेन टिलोपे सुपथ इ सुपथी इति प्रातिपदिकम् सुपथी इति इकारान्तं प्रातिपदिकं गौरी अथवा नदी शब्दवत् भवति सुपथी सुपथ्यौ सुपथ्यः इत्यादि रीत्या एवं मथिन् शब्दस्य स्त्रियां सुमथी नगरी इति भवति अन्धुभुक्षी सेना रुभुक्षिन् शब्दस्य स्त्रियां न विद्यते रुभुक्षाः यस्याः सा इति यस्यां सेनायाम् इन्द्रः नास्ति इन्द्ररहिता सेना इत्यर्थे अनृभुक्षी सेना सर्वत्र स्त्रीलिङ्गे करणीये नीप् प्रत्ययो भवति नीप् प्रत्यये परतः टिलोपश्च भवति इकारान्तत्वे सम्पन्ने प्रक्रिया तु समाना भवति उच्यतां रविचन्द्रन् संशयः अस्ति वा? Yeah. Remember we said here the Bhasyati lopa is only for Pathin, right? So how come it is not valid for Supathin? Because we said Jara, Nirjara, there we said. Okay. Right. So it's only valid. So it's valid only for Pathin Shabda, right? Very specific for Pathin. Pathin, Mathin, Okay, then how can it be applicable for Supathin?
Isn't that a different word than Pathin? Or do you do the anta like nrijara, jara, you know? Exactly. पदांगकार्ये तस्य च तदन्तस्य च पदाधिकारे अंगाधिकारे. So this comes in अंगाधिकार. Bhasya Terlopah. It is But Bhasya Angas. 7188 is Angadhikara. So in the entire Angadhikara we have Tadanta Vidhi. So for whatever you say, just like you do Jara Sadesha for Jara and Nirjara, you have this first Tasyapi Bhavati, Tadantasyapi Bhavati. It's a general rule. There are exceptions, and there we have to see the exceptions. What is the exception? somewhere in Saki, Sakhan, we said that is not applicable because that is only applicable for the word Sakhan, not for the, somewhere we discussed that. Yeah, that is what I'm saying. There are exceptions in different cases. The general rule is Padangadhikare tasya cha tadantasya cha. Kachit Vishishya, there will be some special mention by Panini or some special thing said by Patanjali which would prevent it being applied in Tadanta, or it might not apply in case of Upasarjana. Okay, the general case is Pradhanya Bhavati Upasarjane na Bhavati iti uchyate. So where does it apply? Only in Pradhana, and where does it apply in Upasarjana? It depends on the Vyakhyana. That's why Dikshita shows wherever it applies. So immediately afterwards, the next Shabda we are dealing with Panchan, where there are some karyas which he say will apply when there is Pradhanya and Upasarjane na bhavati. Arthat bahuvrihi samase na bhavati iti uchyate. Kintu samanyatah tadantasya bhavatyeva. Tasyapi bhavati, pradhanyepi bhavati, upasarjanepi bhavati iti utsargah. That is the general rule. So there are cases where it will not apply. So tattu apavadatvena jnatavyam. Where will it not apply? Iti jnatavyam. Tatha kimapi nasti chet bhavati ityeva niyamah. So if there is nothing special which prevents its application in Upasarjana or in Tadanta, so a general karya will happen. As long as it is in for any pada or for any anga, tasyapi bhavati tadantasyapi bhavati. It is not the case with pratyayas. If it is a pratyaya vidhana, then it will be only for that particular thing. So this is for padadhikara and angadhikara. There is one adhikara called angasya from 641 to 74, whatever the end of it, and again padasya in the 8th chapter. So in both these adhikaras, tadanta vidhi is the general rule. There are exceptions, of course. नपुंसकलिंगे किं भवति? एवमेव समासे बहुव्रीहि समासे कृते नपुंसकलिंगे आत्वं नपुंसके न भवति न लुमताङ्गस्य इति प्रत्ययलक्षणनिषेधात् इति उच्यते. पथिमथिर्भुक्षामात् इत्यनेन सुप्रत्यये परे पथिन् शब्दस्य आत्वं विधीयते. नपुंसकलिंगे शोभनः पन्थाः यस्य तत् इति नपुंसकलिंगस्य यदा विशेषणं क्रियते पुनः सुपथिन् इति प्रातिपदिकं सुप्रत्ययः नपुंसकलिंगे सर्वदा स्वमोर्नपुंसकात् इत्यनेन सुप्रत्ययस्य लुग् भवति. As we saw in vari, dathi, etc. Akarantaschet amadeshah अन्ये चेत् लुग् भवति सुप्रत्ययस्य अम् प्रत्ययस्य. सुप् लुकालुप्तः ततः न लोपः प्रातिपदिकान्तस्य इत्यनेन नकारोऽपि लुप्यते. सुपथि इति रूपम्. अत्र प्रश्नः सुपथिन् इत्यत्र नकारस्य स्थाने आत्वं भवति वा इति प्रश्नः. आत्वं न भवति कुतो न भवति न लुमताङ्गस्य. लुमतालुप्ते अङ्गकार्यं न स्यात् इति उच्यते. So when something has been deleted by luk, the su cannot be brought back by pratyalakshana. Pratyalakshanam nasti chetu supratyये pare sau पथिमथे भुक्षाम् आत् इति उच्यते. अतः आत्वं न भवति सुप्रत्ययस्य अभावात्. So इकारादेशः कुतो न भवति? Why do we not do इतोत् सर्वनामस्थाने and थोन्तः? Is this saying atvam na bhavati? But why do we not do ikarasya akaradesha or thaha?
Anybody? किमर्थम् इतोत् सर्वनामस्थाने? What that? Is it because it's already gets the padasanya? Huh? It is? It's already padasanya. It gets the padasanya, then you cannot use it. Not really. There is nothing of such sort which would prevent that. Otherwise, it should be the same group. There is one reason why the it's a nalumatangasya. There is nothing after that right now. So, but you have. That is true. I mean, nothing actually happened. That I'm asking why. Why should we? I mean, before doing nalopa itself, we can do askara and then do say anthadesha and then do nalopa, whatever. It's a basic concept. We are in Napumsakalinga. Napumsakalinge sarvanamasthanatam nasti. Sut anapumsakasya. That is true. Right. Itot sarvanamasthane and Only like in the just position it has the sarvanama. Exactly. Just and she sarvanamasthana napumsakalinge. So sarvanamasthana, there is no sarvanamasthana, and hence there is not even a question of applying itot sarvanamasthane or thontha. Napumsakalinge sarvanamasthanatam nasti supratyasya. Supathi vanam. प्रथमा भक्तौ एकवचने सुपथि इत्येव रूपम्. सम्बुद्धौ नपुंसकानां नलोपो वा वाच्यः इत्येकं वार्तिकम्. What happens when the same supathin is in sambodhana? Sambodhana prathamayaं किं भवति इति चेत् विकल्पेन नलोपो भवति इति उच्यते. हे सुपथिन् हे सुथि इति रूपद्वयम्. इदानीं प्रश्नः हे सुपथि इत्यत्र नलोपे कृते नलोपपक्षे सम्बुद्धौ च इत्यनेन गुणो भवति वा इति प्रश्नः. यथा हे हरि सु इति स्थिते हे हरे सु इति भवति एङ्घस्मात् सम्बुद्धेः लोपः. अत्रापि सम्बुद्धौ च इत्यनेन इकारस्य गुणो भवति वा इति प्रश्नः. नलोपः सुप्स्वरसंज्ञा तुग्विधिषु कृति इति नलोपस्य असिद्धत्वात्. सुब्विधौ स्वरविधौ संज्ञाविधौ कृतितुग्विधौ च नलोपः असिद्धः इत्युच्यते. अयं सुब्विधिः. So when we are doing a guna, when followed by sambuddhi, it happens to be subvidhi. Subvidhau nalopasya asiddhatvat hasvasya gunaha na bhavati. So he supathi will remain as it is. There is no guna because according to, I mean, as far as sambuddhaucha is concerned, there is an akara here. Nalopaha asiddhaha. Dvivachane bhatvat tilopaha. सुपथिन् औ इत्यस्ति. अत्रापि पुनः सर्वनामस्थान संज्ञा नास्ति. सर्वनामस्थान संज्ञा नास्ति चेत् अजादिः प्रत्ययः भसंज्ञा भवति. असर्वनामस्थानेषु कप्रत्ययादिषु यकारादिषु अजादिषु च स्वादिषु इत्युच्यते. So these three are mutually exclusive. There can be सर्वनामस्थान or bha or pada. अत्र तु भसंज्ञा भवति. भसंज्ञा अस्ति चेत् औ औङः नपुंसकाच्च इत्यनेन शी आदेशः. भस्य टेर् लोपः इत्यनेन टे लोपे सुपथ इ सुपथी इति भवति. सुपथि सुपथी. शौ तु सर्वनामस्थानत्वात् शी जश्यसो शिः शी भवति. सो सर्वनामस्थानत्वम् अस्ति. तेन किं भवति? सुपथिन् अस् इत्यस्ति. अत्र वस्तुतः जस् करणीयः. whether it is जस् or शस्, it's the same प्रक्रिया. so शी प्रत्ययः जश्यसो शिः इत्यनेन इतोत् सर्वनामस्थाने अत्र भवति. सुपथन् इ थोन्थः इति अन्थादेशोऽपि भवति. सुपन्थन् इ सर्वनामस्थाने च सम्बुद्धौ इत्यनेन उपधायाः दीर्घे सुपन्थानि. सुपथि सुपथी सुपन्थानि. पुनः द्वितीयायामपि सुपथि सुपथी सुपन्थानि. ततः as usual भसंज्ञा अस्ति चेत् टिलोपः, परसंज्ञा अस्ति चेत् नलोपः.
supatha, supatibhyam, supatibhihi, supathe, supatibhyam, supatibhyah, etc. So napumsakalingaha shabdaha. So Sambodhana Prathamayam, actually there are two forms. I've forgotten to show the other form. So Suprate pare luk bhavati. Sohu luk tataha nalopaha. Lukaluptatvat akaradeshah nasti. Suprataye vihitepi na bhavati. She jashasohu. It should also cover shas. Sarvanamasthanatvata ikarasya akaradeshah anthadeshah upadhadidkhashta bhavati. Bhasamya pakshe. Bhasamya exists not only here but also from except shas. Shas is she. So bhasyate lopaha ityanena tilopaha. This is a general karya. Haladishu tu nalopaha bhavati. Shasprapratishu haladishu. Padasamyayam satyam nalopah kriyate. So that is about pathin shabda and its variants in Strilinga and Napumsakalinga. Nanim nakarantah pullingaha panchan shabdaha. Panchan shabdaha nityam bahuvachanantaha sankhyavachakah shabdaha. So panchan ityasmat jas pratyayah kriyate. Shnanta shat iti samnya sutram. Shnantaha षट् इति पदद्वयम् बहुगणवतुडति संख्या इति सूत्रात् संख्या इति अनुवर्तते शान्ता नान्ता च संख्या श्नान्ता इत्यत्र शकारान्ता नकारान्ता इट्स एक्चुअली न ष्टुत्वात् णकार सम्पन्नः शकारान्ता नकारान्ता च संख्या षट् संज्ञा स्यात् इति सूत्रार्थः any sankhyavataka shabda which is ends in either sh or na will be called shat. Okay, shat is a samnya. It is not the number shat. It is a samnya given to all numbers which end either in sh or na. Shadbhyo luk iti sutram purvameva adhitam. Korthaha shat sanyakebhyo parayoho jashasoho luk bhavati iti sutrarthaha. Jas and shas which follow a shat samnya word will be deleted. Idanim panchan as ityasti. Shnanta shat nakarantatvat. Since it's a nakaranta, panchan, saptan, ashtan, navan, dashan. So after starting from pancha, all numbers are nakarantas except shashu. Shashu iti tu shakarantam. So all of them have shat samya. Okay. So maybe that's why he called them as shat. 5, 6, 7, 8. Anyway, yeah. Ha. Shnanta shat iti shat samya. Tataha shadbhyo luk ityanena jasaha luk bhavati. Panchan iti rupam. Nalopah pratipadikantasya iti nakarasya lope pancha. Pancha pancha jasi shasi cha. Nanim asmin sutre kevalam shnanta shat ityasti sankhya ityanavartate. Sankhyavataka shabdaha chedeva shat samya. Viprushaha pamanaha iti diyate. Shakarantaha viprush shabdaha, nakarantaha paman shabdaha. You can take any nakaranta actually. It need not be. You can even take Rajanaha as an example. So other shakarantas, just a simple shakaranta or nakaranta word will not get shat samya. So that is why viprush paman shakaranta nantatepi sankhyamasakatva bhava jasaha luk nasti. You can hear the jas in the as aha viprush aha paman aha ityatra shruyate. Jasaha luk nasti. Okay. So yeah, Ravichandranji says there are 6 numbers starting from panchan actually. I mean that is what I mean the thought which I got suddenly now was that when you are taking from 1 to 10 you have ekam, dvi, 3, chatur. After that all are shakarantas or nakarantas. Shnantaha shat, panchan shashu,
Saptan, Ashtan, Navan, Dashan. So maybe that is why he called them Shat was what. I mean, I suddenly had a thought, but I was not sure if there is any pramana for that, so I left it at that without mentioning. But it could be a reason. He's just saying Phnantaha Shat, all of them are. Is it? Oh, great. I have not, I have earlier wondered about it, but I could not find it in any Vyakhyana, so yeah, that's great. It makes sense. Always wondered why he would call them Shat of all things, because Shat is another word which has Shat Samya. It is sort of confusing, but yeah, it makes sense now. Anyway, coming back to Shat Samya. Shatani Sahasrani ityatra sannipata paribhashaya na luk सर्वनामस्थान सन्निपातेन कृतस्य नमः तद अविघातकत्वात् कोऽर्थः शत शब्दः अथवा शब्दः अकारान्तः. Okay, so actually from these words till dashan are nakarantas. Afterwards it all विंशतिः इत्यारभ्य इकारान्तः प्रायेण अथवा तकारान्ताः पुनः शत इत्यारभ्य अकारान्ताः सन्ति. शत इत्यस्मात् जस् प्रत्ययः क्रियते. यशसो शिः इत्यनेन शिः. शत इ इति स्थिते नपुंसकस्य झलचः. If you remember your prakriya from अजन्त नपुंसकलिङ्गास्, अजन्तात् झलन्ताद् वा नपुंसकात् नुमागमः क्रियते. शतन् इ इति भवति. इदानीं प्रश्नः नकारान्तत्वम् अस्ति. Num belongs to the anga, so it is shatan is nakaranta. Nakarantatvat shnanta shat ityanena shatsamya bhavati. Shatsamya bhavati chet shadbhyo luk ityanena jasah luk syat iti akshepah. Should delete just because it is now nakaranta and has shatsamya. Tada uchyate sannipata paribhashaya na bhavati. Sannipata paribhasha virodhat. Katham sannipata paribhasha virodhah? Angasya sarvanamasthanaस्य च सन्निपातम् आश्रित्य प्रवृत्तः नुमागमः. The nimitta for numagama, that is napumsakasya झलचः, is सर्वनामस्थान. सर्वनामस्थाने परे अंगस्य झलन्तस्य अजन्तस्य च अंगस्य नुमागमः भवति. इदानीं यदि षट्संज्ञया सर्वनामस्थानमेव लुप्यते, if the just itself is removed by look, the sarvanamasthana is lost. Okay, so सन्निपातम् आश्रित्य प्रवृत्तः नुमागमः षट्त्व संपादन द्वारा, by being a nimitta for षट् samya, sarvanamasthanaस्य lukam prati nimittam na bhavati. So it does not wish to delete, be the nimitta for deletion of the sarvanamasthana on which it was dependent. Atah shatani ityatra jasah luk nasti, shatan iti sthite sarvanamasthane cha sambuddhavityanena upadhadidge shatani evam sahasrani. So Shatani Sahasrani is one of the main examples for Sannipata Paribhasha, which is given in the Mahabhashya. Panchabhihi Panchabhyaha Sarvatra Panchan Bhisite Sthite Nalopah Pratiparikantasya Ityanena Nalopah Bhavati. Panchabhihi Panchabhyaha Panchabhyaha Shatchaturbhyascha iti nut iti uchyate. Purvam adhitam chatur shabde षट्संज्ञकेभ्यः चतुरश्च परस्य आमः नुडागमस्यात् इति सूत्रार्थः. पञ्चन् आम् इत्यस्ति. इदानीं ह्रस्वनद्यापो नुट इत्यनेन न प्राप्नोति. ह्रस्वान्तत्वं नास्ति, नलोपस्य निमित्तमपि नास्ति. It is not padasanya, so na will not be deleted. They will not get upadha dirgha because this is not sarvanamasthana. So no other karya will happen here. इदानीं षट् चतुर्भ्यश्च इत्यनेन नुट् भवति. पञ्चन् न आम् इति क्रियते. नोपधायाः इति सूत्रम्. न उपधायाः इति पदद्वयमस्ति. अङ्गस्य इत्यधिकारः ढलोपे पूर्वस्य दीर्घोणः इत्यतः दीर्घः इति न वर्तते. नामि इत्यपि न वर्तते. So this is a sutra which follows नामि. नामि परे अङ्गस्य दीर्घः इत्यनन्तरं नोपधायाः इति भवति. अत्र न इत्यस्य न इति नार्थः, अर्थात् न भवति इति नार्थः. न इति लुप्तषष्ठीकम्.
वस्तुतः नस्य इति अथवा नः इति भवेत् नकारस्य इत्यर्थः लुप्तषष्ठीकं तत्र षष्ठी विभक्तिः लुप्ता अस्ति न इत्यस्मात् प्रातिपदिकात् नस्य इति भवेत् कदाचित् सूत्रेषु एवं लुप्त विभक्तिकाः निर्देशाः भवन्ति इन सूत्र we see where the vibhakti is not heard only pratipadika he takes only the pratipadika so na iti luptashashthikam angasya ityadhikatस्य विशेषणम् अर्थात् नकारान्तस्य अङ्गस्य इत्यर्थः नान्तस्य उपधायाः दीर्घः स्यात् नामि परे यः पञ्चन् नाम नोपधायाः नकारान्तस्य उपधा दीर्घः क्रियते सो पञ्चान् नाम इति भवति इदानीं नाम इत्यस्य हलादित्वात् स्वादिश्व सर्वनामस्थाने इत्यनेन पदसंज्ञा अस्ति पदसंज्ञायां नलोपः प्रातिपदिकान्तस्य इत्यनेन नकारस्य पञ्चन् प्रातिपदिकस्य नकारस्य लोपः पञ्चानाम् इति रूपम् you do nudagama you do upadha dirgha and then you delete the original nakara okay. So the prayojana of nudagama is both to get this nopadhayaha will apply only when there is nami nakara will be deleted also when there is this so even though there was originally nakara we are bringing in a new nakara and sending away the old one panchanam panchasu panchan su it is sthite punah nalopaha panchasu so panchan shabdah nityam bahuvachanantah जश्यसोः लुग् भवति पुनः नलोपः Samyagi that panchan and then nami paratah that nakara lopaha is there. But shouldn't it get padasanya? Because padatvam asti kil Suptingantam padam, the original padasanya. Yeah, the panchan won't get padam, right? Panchanam gets padam, but panchan doesn't. No. Here it is Swadishva Sarvanamasthane. Panchanam ityatra. When followed by a haladi vibhakti, it gets padasamya. Panchan nam. Just like you do say panchan bhis, it is sthite. Two kinds of padasamyas. Panchabhihi, panchabhiha, evam panchanam ityatra. Haladau pratyaya paratah. Swadishva sarvanamasthane ityanena padasamya. Pancha ityatra. Artha jasi shasi cha pratyaya lupte suplingantam padam ityanena padasamya. Okay. जश्यसोः लुग् भवति हलादिषु नलोपः पञ्चभिः पञ्चभ्यः इत्यादिषु so in you have nudagama upadha dirgha and nalopa so you have paramapanchanam so again we go to tadanteshu bhavanti va etani karyani iti pashyamaschet Paramasthate panchacha. So when you do karmadharaya, there is pradhanya for pancha. That is the sankhya gets pradhanya. Tadatu sarvam bhavati. Luk api bhavati, lut api bhavati. Luk nama shadbhyo luk iti luk bhavati. Evam nut api bhavati. Shat chaturbhyascha iti nudagamo api bhavati. Gaunatve tu na lung nutau. When it is gauna, when the sankhya-vachaka shabda becomes gauna, the look and the nut will not happen. So again, this is an exception where tadante bhavati, tadantasya bhavati, atayeva paramapancha ityasya bhavati, kintu gaunatve na bhavati. This is something which is common to all sankhya-vachakas. Gaunatve tasya shat samyayaha nimittam. Shat samya is for basically sankhya-vachakas. Gaunatve tasya tadvachakatvam na bhavati. Like say, when you are saying Priyaha pancha yasya saha, the final word priya panchan does not indicate 5. It has no relation to 5, as in parama pancha still indicates 5 people. Yada pradhanyam bhavati, tada sankhyayaha pradhanyam asti ityatah tatra panchatvam iti sankhyaatvam bhavati. Kintu yada gaunatvam bhavati, the nimitta itself is lost. So generally the karyas which are for sankhya vachakas, अथवा षट् सम्यकेभ्यः यानि कार्याणि विधीयन्ते
तानि गौणत्वे न भवन्ति। अतः इदानीं प्रियपञ्चन् इत्यस्ति चेत् तस्य बहुवचनान्तत्वमपि नास्ति, इट् इस् नाट् नित्यबहुवचनान्त। सो प्रियपञ्चन् इति प्रियाः पञ्च यस्य सः इति बहुव्रीहिः राजन् शब्दवद् रूपाणि भवन्ति। लैक् जस्ट् लैक् यु हाव् राजा राजानौ राजानः, तथा प्रियपञ्च प्रियपञ्चानौ प्रियपञ्चानः इति जसः लुक् नास्ति। पुनः प्रियपञ्च्यां नुट् अपि नास्ति इति दर्शयति। प्रियपञ्चन् आम् इत्यस्ति, अलोपो नः इत्यनेन अकारस्य लोपः। सो प्रियपञ्च न आम् इत्यस्ति, नुडागमः नास्ति, दिस् इस् जस्ट् जायिनिङ्ग् इट्। प्रियपञ्च न इति स्थिते नकारस्य श्चुत्वेन न्यकारः भवति, चर्गपञ्चमाक्षरः। सो यु सी देर् आर् टु न्यकारास् वित् अ चकार इन् बिट्वीन्. Don't ask me how to pronounce this. Priyapanchnyam, or I am not sure. Kintu रूपे तु सर्वत्र starting from shas यत्र यत्र अल्लोपः तत्र द्वयोः न्यकारयोः मध्ये चकारः फलति। यदि अस्य ईदृशस्य पदस्य प्रयोगः अस्ति तादृशः भवति। प्रियपञ्च्याम् इति। एवं सप्तन् नवन् दशन् अन्ये ये नकारान्ताः सन्ति। सो पञ्चन् सप्तन् नवन् दशन् इत्येतेषां पञ्चशब्दवदेव रूपाणि भवन्ति। अष्टन् शब्दस्य तु विशेषः अस्ति। अष्टन् इस् अ वेरी, I mean, it has special karyas for itself. So I'll stop here today. I'll start with the Ashtan Shabda in the next class. There is vichara on what happens to simple Ashtan and what happens in again Samasa. समासे किं भवति, प्राधान्ये किं भवति, गौणत्वे किं भवति इति महान् विचारः अस्ति। तत्तु अग्रिमवर्गे पश्यामः। Any questions? Samyaji, हाँ. can you hear? Going back to Panchan plus Am. Panchan plus Am. Okay. Yeah. Can you go over the steps again there, because there is a nakara there and then you have a nutagama. Hmm. And then normally when the nakara goes away, you would say by nami, you would do panchana, right? You cannot apply nami here because nami pare ajantasya angasya dirghah syat. यदा अंगम अजंतम भवति तदैव दीर्घः भवति. But when you take the nakara lopaha, nakara lopaha, हाँ. See, you keep the nakara there, right? Because you want to do the punade, the upada dirgha. So why, his question is, why this sutra nopadhayaha? Panchan nam ityasti. नलोपः प्रातिपदिकान्तस्य इत्यनेन नलोपे कृते नामि अजन्तत्वम् अस्ति, नामि इति दीर्घः भवति, किन्तु नलोपः असिद्धः. नलोपः सुप्सर्वसंज्ञा तद्विधिषु कृते सुब्विधौ, अयं सुब्विधिः नामि परे. Okay, so when we can do nalopa, pancha nam iti bhavati, किन्तु दीर्घं कर्तुं न शक्नुमः. We cannot apply nami because nalopa would be asiddha. Okay, so the rupa would be pancha nam. So it is why he had to specially say an upadha dirgha when it is nakaranta and then delete the nakara. So you first do the dirgha, keep the nakara and then delete the nakara. Dirgha with the nakara because it says nakarantasya upadhayaha. When it is nakaranta, upadha dirgha. So anyway nalopa is asiddha, so this will apply first and then you delete the nakara, so you have panchanam. Thank you. Okay. येन अक्षरसमाम्नायम् अधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः. वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्. मुनित्रयं नमस्कृत्य तदुक्तिः परिभाव्य च वैयाकरणसिद्धान्तकौमुदीयं विरच्यते.
The organizer